Zat ma? Hello. Atu lio kan vawleipi nih kan ton cuahmah i mizapi lungrethei thinphang thlau in a kan tuahtu coronavirus disease COVID-19 timi zawtnak ruangah hin kan Khrihfabu Zion Baptist Church zeitindah kan ṭhut kan dir ve lai i pumhkhawmh ning zeitindah kan tawlrel ve ti kha Zion Tipil Khrihfabu Church Officer hna le Zion Church Pastor dihlak nih biachahnak kan ngeihmi tete kha hika hmun in van langhter ka duh ve. I kan biachahmi ngaingai langhternak ka tuah hlan ah hin online in a kan hmutu, a kan hngaltu hna nan sinah kan Khrihfabu sining te kha a tawfiannak tein van langhter hmaisat ka duh. Zion Tipil Khrihfabu hi atu lio kan dirhmun in cun inndawng family 575 kan si. Cun member chungtel hi 2524 kan si. Cucaah cun cu vialte cu sang 33 ah ṭhen a si i biakinn pi ah pumhnak kan ngeih bantukin sang le veng zongah pumhnak kan ngei. Sihmanhsehlaw atu lio kan dirhmun ruangah sang le veng ah siseh, biakinn pi ah siseh, pumhkhawmhnak le thlacawnnak, thlacamnak ti bantuk vialte kha kan Chin cozah cachuah le ruahnak peknak in siseh, cun Hakha Khrihfabu pastor dihlak i funtomnak HCMF kan timi cachuah thawngthanhnak in siseh, thawngpang kan hun theih ṭhan cio tikah kan Khrihfabu chungah kan tuah awk kan zulh awk a si ko ti kan ruahmi biachahnak kha atu ah hin hun langhter ka duhmi a si. Le kan Chin cozah hrimhrim zong nih March ni 24 ah an chuahmi ah khan number hnihnak cun kah ngenak le number tungnak zahmin zuai hna ah khan cun Khrihfabu lawng hmanh salon phungci cawng tiangin pumhkhawmhnak le meeting tuahnak le cu bantukin mibu i tonnak kha tuah lo ding ti bak kha April thla chung cu a si caah kanmah zong cozah nawlngeihnak le cozah i cachuah hi zulh lo cu a si lo a si kho lai lo ti kan ruah caah meeting kan auh. Cu lio ahcun Hakha Khrihfabu dihlak pastor i hawikomhnak bu zong nih cachuah an van tuah tikah aa kan chene ruangah le kan thil tonmi ruangah hin a zei si hmanh zongah biakinn pumhnak le thlacamnak le thawhṭhan le a dangdang program te hna zong tuah ri lo ah ṭha ko ti ruahnak peknak le cachuah an thanh tikah kan Khrihfabu zong nih an cathenhmi zohchih in meeting khuakhannak kan hun ngei hna. Le cucaah cun meeting khuakhannak kan ngeihmi kha ka hun chim hlan deuh vak ah van nolh ṭhan rih ning law atu lio hi kan zumhnak ca zongah i tat lio caan a si. Kan zumhnak hi zeitindah kan hman lai ti kha ruah lio caan a si. Le hi zong nih hin kan zumhnak kong tampi bia a kan chimh lai i kan khuaruahnak zong a harter lai ti zong ka zumh. A ruang cu minung nih kan zumhnak ah hin Pathian nih a kan khamhnak kong hi a si. Pathian nih hin zakhat ah zakhat a kan khamh i minung lei tuahsernak le minung lei i telnak hi zeihmanh um lo, zero bak a si tiah a ruatmi zumhnak zong rak um a si ve. A cheu nih cun Pathian nih a kan khamhnak hi zapi te ca a si, sihmanhsehlaw minung lei i cohlannak a hau, ai tel ve. Cucaah cun Pathian hi zakhat ah 50 tluk ṭuanvo a ngei i kan khamhnak ding ca minung zong hi 50 tluk ṭuanvo kan ngei ve tiin a ruatmi hna zong um si ve. Langhter ka duhmi cu atu bantuk thil kan tonmi zong ah hin kan zumhnak he van pehtonh tikah kan damnak ding caah kan himnak ding caah minung lei tuahsernak zeihmanh hau lo. Pathian hi kan himnak a si. Pathian hi kan damnak a si. Pathian hi kan khamhnak a si tiah Pathian lawng rinh top in ritmi zumhnak maw kan tuah hin kan zulh, asiloah Pathian nih kan himnak ding caah, kan ngandamnak ding caah, kan khamhnak ding caah rian a ṭuan ve bantukin kanmah zong nih zumhnak kan ngeih a herh i kanmah zong nih kan thinlung kan ruahnak Pathian sinah kan bunh a herh kan ti bantuk tein kan ngandamnak kong zongah hin kanmah lei in kan i ralrin dingmi le kan i kilven ding a um maw ti hna ruah chih caan a si caah hin kan Khrihfabu ṭhithruainak zoh tikah le kan Khrihfabu biachahnak ruah tikah hin Pathian nih a kan himter khawh, a kan damter khawh ti kan ruah lio caan ah minung lei zong in i ralrin a hau ve i kan zatlang nunnak ca zongah hin kilven zohkhenh a har ve ko ti kha kan ruah cah hin kan Khrihfabu nih minung lei i kilven venak le minung lei in nawlngeih venak kha biapi in kan van chiah chihnak zong a langhnak kha a karlak te ah van tenh ta chih ka duhmi a si. Le kan Khrihfabu nih hin ka chim cang bantukin Chin cozah cachuahmi le HCNF biachahmi kha cherhchan in biachahnak kan hun tuah ve tikah Mathla ni 25 2020 thonghnin kum 20 thok in meeting kan tuah i hi ni in zulh colh dingah kan tuahmi cu Khrihfabu nih pumhnak kan ngeihmi zarhpini zing pumh siseh, church school pumh siseh, cu bantukin sang pumhnak zarhpini zan poah kan ngeih caah cu sang pumhnak siseh, cun nithum ni zan poah ENM pumhnak kan ngeihmi pawl vialte kha April thla dih tiang ni 30 tiang hi cu tuah lo in um rih seh ti kha a tlangpi kan hun chah colhmi a si. Pumhnak kong lawng si loin mibu ton pumhnak hrimhrim zong hi hrial ding ti kha ruahnak pek chihmi a si caah sang le veng ah thlacamnak kan timi bantuk, cu bantuk sang le veng ah chungkhur khar tein thlacamnak ti bantuk, cun sang le veng i hlacawn ṭinak ti bantuk i tonnak lam ummi paoh kha hrial rih dingin biachahnak kan ngeih. Thawhṭhan lila zong April thla chungah ai telmi a si caah khan tuah lo dingin biachahnak kan ngeih. Cu bantukin sang le veng pumnak thlacamnak lawng hmanh si loin meeting hrimhrim zong hi mibu tonnak a si tiah kan ruah caah hin kan Khrihfabu Church Executive Committee kan timi CEC meeting thawk in department committee meeting pawl zong hi April thla chung cu tuah rih lo dingin biachahnak kan ngeih chih. Cu bantukin va si khawh ahcun um hlah seh ti kan duh. Thihlohnak zong hi um hlah seh ti kan duh. Sihmanhsehlaw thihlohnak kan ton sual hmanh zongah thihlohnak a tongmi chungkhur khar, ngaihchiatnak a tongmi chungkhur khar hna zong nih atu tein ruahcia chung dingah le cohlan chung dingah biachahnak kan ngeih chihmi cu kan thih ni bak ah i vui si ko seh, ruak i chiah sala seh ti kha saduhthahnak he i biachahnak kan ngei. Zingka an thih si ahcun chun ah service tuah i a dih paoh in ruak thlah ruak thlak ding. Chun i an thih sual zong si le zanlei ah service tuah i a ni lila ah ruak thlak khawh ding ti kha kan saduhthahnak le kan timhtuah ning a si. A ruang cu mibupi ton kha a si khawh lo caah le mibupi he ṭhutdir ti kha a si khawh lo caah khan a si. Le ruak cu bantuk ngaihchiatnak ruah lopi kan ton sual hmanh zongah kan philh chih lo dingmi ikto ṭhutpinak kongah kan ceih chihmi cu zan khat te lawng ruak tlak zan lawng hi pumhṭinak le hnemhnak program um sehlaw cu hnu zong cu tuah ti lo dingin si chung seh ti kha April thla dih tiang kan ceih chung ningin kan tuahmi a si. Cu bantukin kan Khrihfabu nih pumhnak kan khar kan ti tikah a zapi te pumhnak khar cu a si kho lo ti kha kan ruah caah biachahnak kan ngeih chihmi le kan tuah chihmi cu biakinn chung sangpumh le a dangdang chungkhur kar cio thlacamnak zong kan hrawh a thla rau ding si caah kan zumhnak zong hi a derthawm so lai ti kan phan caah kan pumh kel nawn ning in Khrihfa lubu sakṭinak tu cu vum phundang vum seh, thawhlawm va khonnak cu phundang vum seh. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chungah live in thlah in Ronald Vision he cu bantuk atu lio Hakha Post live in thlah dingmi he kan chim kan chawnh hna i atu March thla ni 29 in zinglei suimilam 10 in live in pumhnak tuah ding kha biachahnak kan ngeih chihmi si. Hi zawn ah hin a biapi ngaimi cu live in kan i pumh ṭi lai caah le chungkhur khar dihlak nih hmuh khawh ding le ngaih khawh ding kan tawlrelmi a si caah hin mah le chungkhur khar cio in a pakhatnak kan tuah dingmi cu biakinn nih a kan hruai i biakinn nih program a kan hmuhsak tikah pakhatnak ah thawhlawm kholh caan si lai tiah kan ti lai i thawhlawm ca thlacam a si te lai. Cucu mah na chungkhur khar cio in thawhlawm te zong rak i thlak ve i rak i chuah ve ding kha saduh kan thah chihmi ai tel. Cu bantukin atu cu biakinn thar saknak ding caah chawva peknak caan si lai ti kha pumh hruaitu nih a chim lai i thlacamnak zong ngeih lai caah biakinn thar saknak ding caah thawhlawm peknak zong kha innka kan onh te lai. Cu bantukin zapi ca thlacamnak le cheuhra cheukhat ca thlacamnak si lai ti bantuk a si lai caah khan a caan zoh in thawhlawm peknak, biasaknak peknak, cheuhra cheukhat peknak zong kha mah le chungkhur khar cio ah rak i tawlrel ding in biachahnak kan ngeih chih. Cu, cu hmanh ah cun cu pek ciomi kha anmah tein an sia a rem ko le a ṭha ko ti an ruah si ahcun an rak i ken chung lai i an rak kil chung lai i biakinn on a si tikah thawhlawm inn ah cheuhra cheukhat cabawm sinah cu bantuk biaksaknak ah fonh te ding kha biachahnak kan ngeih chih. Amah belte mah nih thawh ciami le mah le pek ciami thawhlawm si ah biakinn saknak ca si ah cheuhra cheukhat a si ah i ken ding kha an siarem lo si ahcun zung kha a hleh cia in ṭuanvo pekmi duty pawl an um peng lai caah zung ah mah le sirem ning cio in ap khawh siseh ti kha biachahnak zong kan ngeih chih. Cute cu chungkhur khar cio in live in pumhnak kan tuah tikah khan khi i biatak deuh vak in le serious deuh vak i caan kan rak hman cio ding kha a biapi ngai dingmi a si ti kha hika hmun in chimh chih kan i duhmi hna a si. Cucu a tlangpi in kan i pumhkhawmhnak le kan sang kan veng i kan tuah cio ding le kan zulh cio ding ah kan hun duh ngaimi a si. Le kan ram dirhmun ruangah siseh, kan miphun har ruangah zongah siseh, atu bantuk in thawngpang ṭhalo nih a kan phak tikah hin mi cheukhat cu thil man hna kaiter a fawite, mi cheukhat cu i kilvennak kong ah hin zawnruat lo ngai in mah kar ka lak huih in rianṭuan a fawite caah hin rawl ei awk din awk facang a har sual lai ti kan phan ve caah hin a herh ahcun Zion min in facang khonnak tuah siseh law Kawl lei ah i cah siseh ti kha biachahnak kan ngeih chihmi si i zapi te nih kan hman khawh dingmi kan hmuh khawhnak ding caah facang zong Zion min in khon chih ding kha program kan ngei ve ti kha Zion nih hi kan tonmi COVID-19 boruak ruangah hin biachahnak kan ngeihmi le cun pumhnak kongkau ah kan i tawlrel ning ding biachahnak kan ngeihmi kha a tawinak tein nan sinah langhter ṭhan kan hun duhmi si. Lunglawmhnak tampi kan ngei.